Hello, apni khan sai ase Hornbill TV, aru etu ase aji la Nagamese News Roundup. Kiphire District Phisami Bosti te Cyclone Sitrang pra Government High School biya kuri dia tu aji wapas banai dise. Bosti manu, Council, SMDC aru well wishers khan pra contribute kuri kena students la future nimite schools tu rebuild kuri dise. School assistant teacher Atoka pra Hornbill TV logote kotha kura homoi koise, state sarkar side pra modot napa nimite school teachers aru bosti manu khan mili kena etu matter tai khan pra loi loise. Kile mane students khan class miss kuri kena ahi ase koise. Yes, brother. Hello, brother. Yeah, hello, sir. Acha, apni khan etu Phisami la tu school construction tu apni khan temporary banaise koina hunise tu, etu la olop details dibo paribo? Yeah, actually incident to 25th of October te happen kurise na. Yeah. To ami khan etu din te tu eku kori pa nai, hoile bi on 26th mohan tu SMDC pra meeting convene kuri kena teaching staff, non teaching staff sob meeting loise. Yeah. Enika kuri kena mohan alternative arrangement tu kiba tu kuribo lage, because academic session tu it's on the verge of, students khan tu exam dibole la time punchi jaise. Etu karne before the concrete building comes up, mohan kiba alternative tu kuribo lage koina mohan meeting te resolve kurise. Okay. Enika kuri kena mohan tu 28 te Aghunato te we travel around 3 hours. Aha jai kurise koile tu, milise koile tu, it will take around 5 to 6 hours. Yeah, yeah. To jai kena materials khan Aghunato te loise. To poisa tu mohan kena kuribo koina bhabi thakisile bi, minister, our concerned minister Kasho pra 50,000 dise mohan ke. Okay, okay. Aro tate meeting te mohan resolve kura tu teaching staff and non-teaching staff from our school, we decided to contribute some amount. And with that amount, we came around 30,000. And 5,000 donation donated from Sir Kashto, BJP spokesperson. So all together with that amount, we purchased these materials. Okay. And yesterday, that is 29th of October, we seek the help from village authorities like council, GBs, and students' parents, and well wishers, including teaching staffs and non-teaching staff of our school. Okay, all right. So in collaboration with all this physical help from village, we constructed the temporary construction. Okay, so it's completed. Yeah, it's completed, and the school by tomorrow, after some few arrangements, na, Yeah. we are about to start by tomorrow. Okay, that's really good news, yeah. Yeah. So thank you so much for the information, brother. All right, all right. We wish you and your village, the schools, all the best, and yeah, thank you so much for the effort and keep doing that. Okay. We hope that the government will come in right time for permanent construction of the classrooms. Yeah, we are hopeful. Thank you so much. Thank you so much, brother. All right, thank you. Welcome. Reading aro cultural heritage preserve kuribole nimite Chang Vedoshi Satsang laga integrated library aji khulise. Manu khan pra modot bishi di kena accessible integrated library vision thakia toh aji pura hoise. Etu library toh Vishal, Superintendent of Police Tuensang pra 15th October 2022 pra inaugurate kuri dise. Library la construction toh February mohina pra shuru kurise aro complete hobole 8 mohina luise. Etia tak 25,000 books laga capacity ase aro future te add kuribo koise. Integrated library khula toh reading culture promote kuri kena young minds ke foster kuribo nimite khuli kena ase koise. Etu logote cultural practices khan video aro audio pra promote kuri kena preserve kuribo dibo koise. Chhath Puja toh Hindu khan nimite ekta important puja ase. Kote hazar bhakts khan ahi kena puja kore. Etu puja toh 4 din laga thake. Kun 2 din toh ghor te puja kore aro 2 din toh nodi kore koise. Aji Dimapur la Bhojpuri Samaj pra Uravila Colony te Chhath Puja mani ase koise. Aji etu puja la third day ase, kote 6 to 7,000 bhakts khan ahi kena setting sun ke puja kurise, aro kali last din hobo kote takhan morning 3 baji te nodi te ahi kena rising sun ke puja kuribo koise. Chhath puja toh aji India, whole India te sob manu khan celebrate kuri ase. Enika he aji yate Nagaland la Bhojpuri samaj khan tahan bi etu Chhath puja toh celebrate kuri ase. Aro etu puja toh yate Ura Villa Colony tahan pra celebrate kuri ase, tahan pra organize kuri ase. Toh moi lote Nagaland Bhojpuri Samaj la president Pramod Singh ase. Taike hudibo aji la puja toh kina jaise aro tahan la next plan toh ki ase koina. Toh first of all, thank you for giving your time. Apni aji la etu Chhath puja la olop details koi dibo. Chhath Puja details toh, it's a 4-day festival and today is the third day. Itu toh sandhya arak koi, evening te sunset hua toh itu la pray kore. And again tomorrow morning, early morning when the sun rises, itu la prayer kore. So this festival is unique. Kile mane sunset la bi prayer kore and when the sun rises, we pray to that also. To aji etu puja te etu jaga te kiman jon nishina manu khan aise? Total manu to devotees to around 700, but total gathering will be around 6 to 7,000. To kali bi eku puja khan thakibo? Again, before the sun rises, again devotees will come on the banks of River Dhansiri and they will offer their prayers. And the same thing will happen after the sun rises, the festival will culminate. Originated from UP, Bihar and Jharkhand, and it is exploring to other states of India and other countries as well. There is no such differences because the rituals we perform of the Chhath Puja, either it is in Bihar or in Nagaland or in Delhi, we perform the same rituals. So we find no differences there. The prayers cannot be different. Experience is of course same. In Bihar also we go to the banks of River Ganga. Here we go to the banks of River Dhansiri. There is no. Acha, ita moi logote Hindu priest ekta ase, Pandit ji koina, Pandit ji, aro tai tu yate puja khan kure, aro aji tai more than 7, 8,000 manu khan ke dikhise, aro tai pra he etu puja toh tahan nimite kuri dise, toh moi taike hudibo kina lage koina. तो आपने उनके लिए पूजा पाठ किया? जी, उनके लिए शांति भावना के लिए पूजा पाठ किए हैं। नागालैंड गवर्नमेंट के लिए भावना भक्ति से पूजा किए हैं, ताकि हम लोग का सुख शांति यहाँ अच्छा रहे, कोई तरह से दिक्कत न हो, स्वच्छ भास्कर सबको जय जयकार करते रहे। जी। आपको अच्छा लगा आज? अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा जी। जब सब यहाँ ओड़िया का बस्ती होता है, तब से हम पूजा कराते हैं जी। आप आगे भी पूजा करवाएंगे? जी, आगे भी पूजा कराएंगे जी। अभी भी कराए थे, वो बीच में तो लॉकडाउन से हम लोग पूजा नहीं करने सके, लेकिन 17, 18, 19 और फिर 21, 22 में पूजा करा लिए। Chhath puja toh ekta bishi important puja ase Hindu khan nimite, specially Bihari manu khan nimite. Aru etu toh bishi bhag toh UP, Bihar etu khan te he tahan bishi mane. Hoile bi Nagaland te bi aji yate Bhojpuri samaj khan pra etu Chhath puja toh tahan bishi grand pra tahan celebrate kurise. Aru etu toh 4 days la ase, which means the 28 pra start hoise aru kali 31 kali khotom hoi jabo. Aru etu puja toh basically sun ki puja kura ase koise. Toh aji la din toh tahan sunset ki puja kurise koise. Aru kali morning 3 ena phale tahan sunrise ki tahan puja kuribo koise. Toh aji etu puja yate celebrate kura toh Ura Villai village te celebrate kurise tahan. Aru Dhansiri River la osor te kurise, aru tahan pra dangor dangor ekta Bhojpuri samaj khan pra, Nagaland la Bhojpuri samaj khan pra dangor ekta pandal banaise, aru ena yate osor te nodi ekta ase. Yate tahan safety measures khan bi tahan bishi hushiar para tahan cholai na ase. Aro Naga manu khan bi yate tahan bishi tahan la side para bi tahan para cooperate kurise, tahan para bishi support bi kurise. Volunteers khan rasta te moikhan eta aha time te bishi rush thakise, manu birabole jaga bi thaka nai aro gari khan bi birai thakise, hoile bi etu khan ke tahan para handle kura toh Naga manu khan, Ura Villa colony khan para tahan la council khan para youth khan tahan dise kurise, tahan para support kuribole, gari khan ke tahan para handle kurise, bishi rush thaka karne traffic police khan bi thakise aro SDRF khan bi ahina tahan yate buhi thakise, tahan para make sure kurise ki kun bi dubina najabo nimite aro tahan safety measures nimite tahan buhise. To Nagaland to ekta enika ekta state ase, kote Hindu bi, Christian bi, Muslim bi, ki ki la puja khan, festival khan thakise koile ekjon ekjon ke modot kore, moikhan dikhi pai bishi bhag. Etu thakise aji la ground report, moi ase Pankaj Gurung with camera person Singban Marak for Hornbill TV. All India Majlis-e-Ittehadul Muslimin Chief Asaduddin Owaisi pra Bihar la Chief Minister Nitish Kumar opor te gusa uthise. Politics te sidha sidhi nathaka nimite. Owaisi pra Nitish Kumar ke criticize kuri na koise, Nitish logote sidha sidhi koa toh nai koi kena. Aro etu opor te Owaisi pra koa toh Nitish aro tai laga party khan toh low level politics te shamil ase koi kena. उनको गले लगा लिए। भाजपा से मिलकर वो मुख्यमंत्री बने पहली मर्तबा, भाजपा को छोड़ा तो आपने उनको सर्टिफिकेट दे दिया, वो सेक्युलर हुए। फिर उन्होंने उनको, नीतीश कुमार ने राजद को गाली दी, फिर भाजपा के साथ चले गए और नीतीश कुमार जब कम्युनल हो गए, अब नीतीश कुमार फिर भाजपा को छोड़ दिए, इनसे गले मिल लिए, इनसे शादी कर लिए राजद के लोगों से, तो वो सेक्युलर हो गए। तो राजद के लोगों से मुझे कोई सेक्युलर की और B team, ए टीम की ज़रूरत नहीं है। वो खुद एक लो लेवल की पॉलिटिक्स कर रहे हैं। नीतीश कुमार से उनका अलायंस क्या है, वो बताएं। जब नीतीश कुमार भाजपा के साथ थे तो क्या कम्युनल थे? अब तुम्हारे साथ आ गए तो क्या दूध के धुले हो गए? तो आप खुद अपॉर्चुनिस्टिक पॉलिटिक्स को फॉलो करते हैं और मुसलमानों के ताल्लुक से उनके पास कोई पॉलिसी नहीं है बिहार के, इसीलिए ओवैसी उनको, उनकी आंखों में बड़ा खटकता है, क्योंकि हम सच्चाई को बयान करते हैं। Bharatiya Janata Party National Spokesperson Shehzad Poonawalla pra Aam Aadmi Party khan ke gusa uthise excise policy scam case laga mamla te RTIs khan disclosure kura nimite. Poonawalla pra koise AAP laga nutun liquor policy pra bishi loss hoise koina. 288 din te rupees 2000 pra 2300 crore loss khaise koise. Poila la liquor policy pra khali September laga muina te pra rupees 768 crore earn kurise, kuntu to ek din te rupees 25 crore ase. Aru itya la nutun policy pra 7.5 months te rupees 5036 crore earn kurise, kuntu to ek din te rupees 14.4 crore ase. Poonawalla pra koise itya laga nutun policy to loss nohoi kena profit pabole laga koi kena koise. देखिए, आज आपके पाप का फिर से चेहरा उजागर हुआ है कि किस प्रकार से ये शराब नीति नहीं, ये खराब नीति थी, ये आबकारी नहीं, ये पापकारी नीति थी। और इसका प्रमाण आरटीआई के माध्यम से सामने आया है। आरटीआई दिखाती है कि इनकी जो नई शराब नीति थी, उसके चलते दिल्ली सरकार को लगभग 2000 से 2500 करोड़ का नुकसान हुआ, राजस्व को इतना बड़ा नुकसान हुआ। क्योंकि अगर आप आंकड़े देखें जो दिल्ली सरकार ने ही प्रस्तुत किए हैं, 7.5 महीने में नई शराब नीति के तहत 5000 करोड़ कमाए गए और वही पॉलिसी जब हटाकर ओल्ड पॉलिसी लागू की गई तो एक महीने में 750 करोड़ रुपए आए। इसका मतलब ये होता है कि प्रतिदिन नई शराब नीति के चलते दिल्ली सरकार दिल्ली के लोगों को, दिल्ली के राजस्व को कम से कम 7.5 से 8 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ और उस अवधि में 2500 करोड़ तक वो नुकसान हुआ। South Korea Seoul te Halloween festival celebrate kura homoi crowd to trap hoi kena ekjon pra ekjon ke crush kuri kena 151 manu to murise aru bishi to jokhom pai kena ase. Etu to South Korea laga worst disaster ase. Choi Seong Beom, Seoul laga Yongsan Fire Department la chief pra koa to death toll to aru bi increase hobo nishina ase koise. Death toll bishi hua pra South Korea to event sob cancel kuri kena ase. Etu ghatna eneka hua piche te South Korea la President Yoon Suk Yeol pra aji announce kuria toh Korea te national mourning lobo. Conclave Act East to Indo-Pacific toh aji Imphal pra loise. Manipur Chief Minister N Biren Singh pra inaugural session te chief guest thakise aro session te kotha kura homoi Act East Policy laga importance highlight kurise. CM pra North East region te entrepreneurs khan karne bhal rasta ulabo nimite concrete blueprint kuribole lagia koise. Mainly when after knowing the issues which is going to be discussed here, means, organized by the ASEAN Conference in collaboration with Ministry of External Affairs in the Manipur University, which I think it is a right forum. And is my ministers, my brother R K Ranjan said, we need a concrete blueprint. Act East Policy, after Look East Policy, it has become Act East Policy, and the road and checking, check post, everything has been now make up and ready. But the vacuum, you know, what we need to do is a concrete formula. What will be the responsibilities of the Manipur state? What will be the responsibility and the benefit of the entrepreneurs operating here in the state? What will be the items will be in the business? That kind of things, what kind of infrastructure we need to construct, what kind of manpower we need. So that kind of things has to be finalized. I am very hopeful in this 2 days conclave, because it doesn't have, we are talking about the Act East Policy, we are talking about the Look East Policy long back, since long back, you know, but we are not materializing it. So we have to materialize it. And I am fully believe and confidence that these 2 days conclave will definitely bring out some concrete blueprint which we can start practically. At outset, I extend a very warm welcome to all participants visiting Imphal for the two-day dialogue. I thank and congratulate ASEAN Conference for organizing this important event at Imphal in collaboration with the Ministry of External Affairs and the Manipur University. Such platform will provide deeper insight of the strategic landscape and the developmental trends. The Northeast connect India to one of the most Minister of State for External Affairs Dr. Rajkumar Ranjan Singh pra bi program te kotha kuria homoi koise, North East to Indo-Pacific te jaga bhal ekta te ase. Aru business te bi alag countries khan logote connect kuria ekta ase. Etu nimite opportunity khan bhal pra chulai kena region te economic aru alag alag te uthibole janaise. The Northeast region occupied a unique and distinct place in the overall geography of the Indo-Pacific. We here in the Northeast regions are very close to both these regions. We gather here today in the historic city of Imphal to discuss these connections and cherish many moments of the year 2022, the year in which we are celebrating 75 years of Indian independence, Azadi Ka Amrit Mahotsav, 25 years of BIMSTEC, and 30 years of ASEAN-India strategic relations. Imphal is a historic city that has had a special place in the history of World War II. To itu thaka ase aji la Nagamese News Roundup aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV. Goodbye.